am gychwyn y cywilydd o'n dron ar ond. Yndan, dyn ni'n am gychwyn. Dwi am ofyn y cwestiwn gyda. O le ydych chi yn enedigol? Oce, glesni dwi de. Ia. Dwi'n enedigol o Bala. Wa. Ia. Ia. Wel, i ddechrau fi noswaith da, ie. Noswaith Noswaith da. da. A diolch am gan i yma. Croeso sgwr, dim problem. Wedyn, yn wreiddiol, yn enedigol dwi o Talsarn. A dyna di cefndir yr album sgynnon ni. Wel, ia, siwr. Wedyn, mae ei gyd yn ymwneud efo, dim, wel, yng nghefndir i, gam na fi sy'n sgwennu, ond mae Gles di dod ar y CNS hynny lle. Wedyn, mae'r caneuon dwi di sgwennu, maen nhw'n mynd yn ôl chydig o blynyddoedd, ti'n gwybod, wedyn nath ni gyfarfod a wedyn dyna di Talsarn a cefndir yr album a Canu'n tŷ a beth i ddechrau. Ie, a wedyn dyna lle dwi yn enedigol lle, ond da ni'n byw rwan yn Ben y Groes, de. Ie. Fi sy'n cwestiwn nesaf. Pwy nath dod i fyny efo syniad y clawr a enw eich album newydd? Be di fi yna? Ella bod fi'n ail ddeud fy hun o yma, de. Y clawr, nath bob dim... Wel, nes i sgwennu can, dwi wedi sgwennu'r gan Talsarn swn i'n deud, mae'n siŵr bod i ta 8 oed, ond da ni'n digon hyderus ar y pryd i'n allan a canu a ben yn hun, a ben fy hun, de, wedyn nath ni gyfarfod, a wedyn dechrau canu fo'n gilydd llun tŷ, a wedyn pob o'n i'n canu'r gan i, oedd nhw'n licio'r gan, a mae Owain fy mrawd, sef Owain Vaughan Williams, y pêl-droediwr sydd wedi chwarae i Gymru. Mae'n arlunydd hefyd. Wedyn... Gwych, ysgaidd. Diolch yn fawr. Mae ddipyn o arlunydd. A wedyn nath o beintio. O gynnon ni ffotograff o taid yn gweithio yn y chwarel yn Dorothea. A wedyn dyna di'r llun sydd ar clawr yr album, sy'n llun taid. Wel, ella amball llun sydd yn y sbyty hynny mae'n abod o fel Big Pen Llyn. Mae wedi gadael ni wellach ers 2 blynyddoedd. Ond llun o taid ydi o yn gweithio yn y chwarel yn Dorothea. Wedyn gan bod fi wedi sgwennu'r gan am Talsarn ac am be welodd taid yn digwydd yn Dyffryn Nantlla. Mae Owain yn mrawd wedi peintio'r llun o pethau'n plethu reit del efo'i gilydd. A wedyn dyna oedd y syniad tu ôl iddo. Iawn, so... Sut nath chi ddechrau canu fatha deuawd? Deuawd, wel... I ddechrau fo, mae'n siŵr rhaid mynd yn ôl i'r adeg nath ni gwrdd. Nath ni gwrdd drwy ganu ar hap. Ond nath ni gwrdd wyneb i wyneb yn siop jips yn Bala yn Bad y Llaeth, de. Ia. Oedd y ddau ni'n perthyn i cwmni Theatr Maldwyn. Wel, y tro cynta i fi fod yn perthyn i'r cwmni. Achos fod Derek Williams y diweddar, Derek Williams yn newydd ar i fi. Wel, yndi siwr. A wedyn fo, nath ofyn ta fi fynd lawr i un o'r ymarferion yn neuadd Ysgol y Berwyn. Ac cyn yr ymarfer cynta, dwi'n cofio mynd lawr a trefnu fo yng Nghefndar a Ngneithiar bod fi'n mynd am ffidan bach i siop jips yn Bala. A pwy oedd yna, ond Gles lly. A wedyn fan'na ddaru ni gyfarfod. A wedyn ers hynny lle nath ni ddechrau canu. Efo'n gilydd, mae rhywun yn canu ers dalwm o ran yn unigol yn canu ers blynyddoedd. Wyt, siwr. Ti'n gwybod o'n cael leisio ar y fflawyn am gyfnod do? Lalen. Ond nath hyn i gyd digwydd i ni gan bod chdi wedi cael y cynnig gyno John a Galwyn. O ie, dyna lle ddod. Na chdi, ie. Nes i leisio ar album diweddar John a Galwyn, degfed album. Ac eisiau be? O'n i yn fan'na wyd. Dwi'n cofio chdi'n eistedd am ffrynt. A wedyn mi ddoth y cynnig i fi ganu efo nhw adeg yna, a nath nhw yn ffeind ofnadwy ofyn os oedd gest a fi'n hoffi cymryd rhan yn y noson hefyd. Chdi, ie. Dyna ddoth, rili. Hwnna hanner oedd i.
Ie, nath nhw'n dda. Oedd fi yn nwy? Oedd. Ond hwnnw, ddeud y gwir, oedd cychwyn go iawn. Na chdi, ie. Fod yn hollol o ddifri am y peth. Ie. A neud o'n swyddogol, a wedyn o'r noson honno gafon ni lot o gynigion o fynd i lefydd i ganu. Ie, siwr. A wedyn mae di agor gymaint o ddrysau ni. Wel, yndi. A da ni fama efo chi heno. Ie. Ie, yndi. Cychwyn neu hwn. Ie, Cychwyn, ie. So, beth dyn ni'n nesaf nhw? Well ni gael can bach. Well, ni gael can byw gan gata gwrthni, wen? A nhw'n gan gyda. Reit. Dyma ni ta, number 1. Do. A ro'n i go on i anyway. Dal yn ganw fi. Gan i'n bero? Rwy'n yn gofyn am bwythau tysiorau a terfau gri. Rwy'n angen o'r gyfoeth y fi. Un peth yn unig ond un peth sy'n dweud fy mrif. Chdi, ti wedi fwyaf o fi. Dim ond chdi, dim ond chdi, dal y gandwy, tywydd ysgu. Dim ond dal y gandwy, tywydd ysgu. O'n amser ffindio hi'n anodd symud ymlaen. Methu un gwir ffindio'n can. Ond ar brothwy y fynd, dafodd yr iddiad fi'n wan. Na'n iestir y fansian, cynnar y blaen. Dim ond gael y gandwy, tywydd ysgu. Dim ond gael y gandwy, tywydd ysgu. Taflu fel angel yn taflu dola, Ges i'r ddal o lenw i cael o'n am o taliad mor gyd. Ytrach na Covid ac i. Dyna sy'n byrach na fi. Dwi dy angen di fan hyn. Sy'n mynd ymlaen. Iawn, fel o'n gael wrth gwrs, ydych chi'n neud ar y fflo, yn dweud? Oed tad. Oedd. Pontio. Yn pwyntio, ie. O'n i la gwylio, wel, Oeddech chdi fan yn gwirfoddoli o'n i. O, Ie, oedd. Gael tichad am ddim. O, geis i'n ticad o gwbl. O, na, ddosio dda, hynna. Ie. Oedd. Ac oedd hi'n braf, cael chwarae fo band hefyd. Na fo, ie. Ie. Os fel arfer pan da ni'n mynd allan, just ni dau a gitar, lle. Ydych chi'n neud berffaith acwstig, lle? Yn dan yn aml Ie. iawn. O, na fo, ie. Ynda. Ie. Wel, dwi'n meddwl bod
Cwestiwn nesa fi yn ffisio mewn y dda iawn, actually. Sut oedd y brofiad o gael perfformio ar Noson Lawen? Da, oedd hi'n sgwrtiar o ddiwrnod, dwi'n cofio. Oedd. Ac oedden ni fanna'n toddi a edrych ymlaen, achos oedd yn rhywbeth oedden ni'n edrych ymlaen gael wneud am bod ni'n gwybod bod, fel mae gall i ddeud bod yna fand byw mynd i fod yna, bod ni'n cael, ar ddiwedd y peth, bod ni'n cael rhywbeth o safon, de. Ia. Ia, siwr. A cael... Fatha cael music video, Ie. dwi? A wedyn, gafon ni fatha ymarfer yn y pnawn, a dyma ni'n mynd at y piano at Pete, Ia, siwr. fatha cyfarwydd o'r cerdd, Ie. a Oli, de. O, ia. Ar y fideo. Oliver Wilson Wilson Dixon, Dixon, ie. di enw fo'n llawn. Waw. Waw. Ond Wow. mae o ddipyn o Di foi mae ar y o'n fideo. dipyn o... Ie. A wedyn fos Talent. yn chwarae ar yr album efo ni, de. O, ie. A wedyn, oeddech chdi, so fod, Fel dwi'n dweud, ers i ni ddechrau canu, mae'n agor gymaint o drysau chdi, a wedyn, da ni'n cael mynd i'r llefydd gwahanol mae i ganu, a Ie. mae'n dda bod gynnon ni sioia fel Noson Lawen yn yn iaith Wel, Gymraeg yndi, siwr. a gymaint o Yndi. dalant lleol. A Wel, ie. wedyn, ti'n cael cyfarfod cerddorion, enghraifft fatha Oli, Ie. a fe oedd o, chwarae teg iddo fo, yn barod i chwarae ar yr album i ni, de. Ie. Wedyn, fe o'n i Ie. lwcus cael y cyfle yna fyd. Wedyn, Ie. oedd o'n brofiad da cael chwarae efo nhw i gyd, de. Felly, mae'r cwestiwn bethau yma hefyd yn ymwneud efo teledu. Oeddech chi sydd bod yn perfformio ar Heno? Oedd yr perfformiad cyntaf i chi ar teledu, mae'n siŵr dweud? Oedd, wel, da ni wedi gwneud ambell un hwnna'n do. Do, a Ond oedd Yr yr un un cyntaf. cyntaf, Ie. y garol Nadolig oedd hwnnw, do. ia. O, ie. Beth oedd 'na neb wedi dod amdana ni. Na, A wedyn, oedd 'na neb wedi clywed y garol, bod fi wedi sgwennu'r garol ers blynyddoedd. A wedyn, yr unig le o'n i wedi canu honno cynt oedd yn Plygain, yn Eglwys Llanllyfni, ryw bore Dolig. Ie. A wedyn, oedd y pobl oedd yn y Plygain wedi mwynhau hi, a wedyn, dyma Elena Mais yn gweithio i raglen Heno, yn Ie. cysylltu ac yn gofyn, sgynnoch chdi gan Dolig i ni? A dwi'n di oes de, drian hi. Ie. Ie. A wedyn, dyma ni'n mynd lawr a cael canu ar y rhaglan, ac oedd o'n brofiad, o'n i'n nerfus, o'n i'n ofnadwy Ie. nerfus, de, yr camera yma'n dywynaf di. Ie. A wedyn, oedd cael canu y noson honno ar y rhaglen, o'n i'n mor fatha relieved ar ôl Ie, cael siwr. neud o. Ie. Ie. A dwi'n cofio ar y ffordd adra, oedden ni'n y car, oedd y ffôn jyst yn pingio yr holl Efo ffordd llwyth adra. yn Ie. Achos oedden ni'n drifo nôl o Llanelli, de. Ie. O'r ffordd nôl, sydd yn be, 4 awr o siwrne. Yndi. Ac o'r cyfnod oedden ni wedi dreifio o Llanelli yn ôl adra i Ben y Groes, oedd y fideo wedi cael 16,000 o Waw. views. Waw. Waw. Oedd o'n Waw. brofiad. Waw. Oedd. Ond o ran profiad wedyn o ganu efo Heno, nath ni Ie. wneud sesiwn byw, so canu byw, fel arfer pan dyn ni'n mynd lawr i'r studio, O, ie. recordio O, yndi. y Dyna. canu. Dyna lle mae'n neud o. Dyna, Hynny, mae'n gwybod hynna wan. O. Di bob tro, O, na o. ond o ran amser y felly, dyna Ie, ma'n siwr. neud. Ie. Ond yn galeri nath ni ganu'n hollol fyw. O, Do. do, Blodeuwydd. Do. Do. Ie. Ac oedd Jen yn... Oedd Jennifer Williams, mae'n canu efo Sarah. Monier a Sarah Yndi. weithiau. Oedd hi ar y fideo i ni. Oedd. Oedd. Ond o hwnnw'n gan nad oedd y set sy'n di setio mwy na lai Ie. fel ma nhw lawr yn Tanopolis yn Llanelli. Ie. Oedd o'n anoddach creu yr awyrgylch. Nachdi, ie. Ond Ond oedd o'n haws mewn ffordd hefyd o ran oedden ni'n eistedd yn canu. Oedd. Ie. Oedd. Oedd o'n chydig bach fwy relax. Oedd. Mae'n brofiad da, de. Mae'n Ie. brofiad da. Ella bod hwn ddim yn cwestiwn, ond i... O. Sydd i fi lawr, ond mae o'n ymheddi. O no. Wedi hadathol y gan Blodeuwydd. Dwi'n sgwennu lot fawr o ganeuon. Ie. A wedyn rei caneuon ti'n stryglo rei eraill. Maen nhw'n Wyt. dod yn o handi. Ie. Ond mi ddoth Blodeuwydd yn reit rhwydd i fi. Ar ôl canu fo John ag Ali, Ie. yn
yn y galeri. Ie, siwr. Dyma Ie. rhywun o Nanlla'n gofyn, da ni'n neud noson bach yn Nanlla. O, ie. Wel, honno oedd y noson gynta nathon ni rioed efo'n gilydd. O, ie. I gychwyn, just ni, de. Ie. A wedyn, ys i fod dad i'n Nantlla. Ie. I weld yr neuad o felly, i gael trefnu, de. Ie. A dyma ni'n cerdded allan o'r neuad. A Ie. be welwn ni yn ganol y goedan, Ie. o tylleian wen. O, ie. Ac pobl, ella sy'n gwrando, sy'n ymwybodol efo Nantlla, fanna ydi ardal y chwedla. Wel, ie, siwr. Ie. Ac y Tylwyth Teg a Blodeuwedd wrth gwrs. Wrth gwrs. A wedyn, dyma fi jyst deud wrth fi fy hun, os mai chdi di Blodeuwedd, oedd hi'n syllu, oedd lygad berffaith yn syllu anna fi, ti'n gwybod? Ac oedd y lleiad yn llawn, oedd o reit hydolus a dweud gwir. A wedyn, ti'n iwsio dipyn bach o ddychymig wrth gwrs i sgwennu can. A wedyn dyna oedd fy meddylfryd, dyna be welis i, a wedyn dyna di'r meddylfryd dwi'n ddefnyddio, sef rhyw rhywbeth modern lle dwi'n weld o Blodeuwedd. So dyna di hanes tu ôl i'r gan yna. Na fo, dwi'n meddwl, da ni wedi glwad i gan ar ôl y gan eto, dwi'n meddwl. Felly, tra da ni'n mynd i newid CD, da ni wedi cael John Felyn efo Datod y Clyma. Yn hewch. Datod y Clyma. Felly, da ni wedi ôl i'r cyflwyniad nesa. Pwy sy'n dylanwadu ar y ddain i chi? Lot fawr o bobl yn dylanwadu yna fi. Lot fawr. Gan i gychwyn o gyda'n lle? Efo'r canu, ydych chi'n meddwl, ie? Ia. Efo'r canu, ydych chi'n meddwl, ia? Ia, siwr. Mae gynna fi un ffefryn sy'n sefyll uwchben bawb arall. Chris Christopherson. O, na chdi, ia. Fo ydi yr un i fi sydd yn, fel maen nhw'n dweud, head and shoulders uwchben bawb arall. Dwi wrth fy modd yn gwrando yno fo. Dwi byth yn blino ar ei records o de. O ganeuon fel mi yn Bobby McGee gyno hyd yn oed Janis Joplin. Ma' hwnna'n glosur. I Take the Ribbon from Your Hair neu Sunday Morning Coming Down. Ma' hwnna'n glosur. A wedyn dwi wrth y modd efo Willie Nelson. Enghraifft ffordd mae o'n canu. You Were Always On My Mind. O ie. Mae gen i anelwyd wrth gwrs fa. Gyd ti Johnny Cash. Gynna ni Johnny Cash yn munud. Hen ogia fel la. Ie, na chdi, ie. A wedyn gynnwch chdi heddiw yma, gynnwch chdi bobl fatha Alan Jackson, Chris Stapleton. Ond dwi'n licio Zac Brown Band. Dwi wrth y modd efo lot fawr o wahanol fatha o gerddoriaeth. Ond heina di'r bobl dwi'n... Sa chdi'n gofyn tha fi, be di dy record orad i rioed? Sa rai fi ddweud. Chris Christopherson, Greatest Hits, de. Dwi bob tro mynd yn ôl at honna. Dwi'n chydig bach o rhyw fixed back go iawn. Chos, tyfu fyny, oedd na dap o Danny O'Donnell, rhywun felly yn car. A dwi'n cofio sy'n ni gyd yn cefn yn canu, felly. Ond rhyw hyrddiad hynna, oedd jyst rhyw atgof plentyndod ydy hynna. A wedyn, magu blas mewn sioea cerdd, ochr clasurol. A wedyn dod yn ôl fwy at gwreiddiau a canu gwlad a fwy ochr gwerinol. Mae'n amlwg yna, mae'r tapiau yna oedd yn mynd yn y car ers talwm efo mam a dad. Yn amlwg dal yn neu wedi dylanwadu, so ych chi'n bob dim yn digwydd. Ond ar y llaw arall, does am byd y canu Cymraeg nag na, gwrs, na. Pan ti'n, enghraifft, chwarelwr gyda John a Galyn, de. Sa'n byd yn dod yn agos i mae'n symud rhywbeth ti'n mewn i chdi, dydi. Oedd chi orffan o hwnna, pan oedd chi ganddyn nhw'n galeri, do. Gan jyst oedd i mewn sydd yma, dwi yn hoff iawn o ryw wreiddiol gan Rita McNeil. Working Man. A mae honno, tas ag i ni wart ar y men, sy'n dweud, mae yn codi glas y men. Mae'n llais iawn o dim, di. Oedden ni'n canu, rhyw 2 wsos nôl, oedden ni'n canu efo Mike Stevens yn Talsar. Wow, ia, o'n i wedi meddwl dod, ond... Ia, o'n i wedi meddwl dod. O'n i'n gael wada, o'n i'n methu, ia. Oedd o jyst un can ar ôl can ar ôl can, de,
caneuon ma ti wedi glwad ar y radio'n tyfu fyny. Ac i fi fod yn fan ar noson honno, yn gwrando ar Mick Stevens, oedd o on ffôn de, yn lluchio'r caneuon ma allan. Oedd o'n anhygoel de. So o yn rhoi run i rywun fel Willie Nelson, rywun, run fo ddim yn ei, achos ffordd mae o'n gallu chwarae gitar, a'r caneuon ma di sgwennu, y caneuon Walter a hein, oedd o'n ffantastig de. Wedyn ma pobl, dyliwn ni wedi dybwyd pobl fel Mike Stevens a John Allen, ma'n wrtha hefyd, Plethin de, dwi'n mynd yn ôl Plethin de, y band Plethin, mynd ag Ityn, o bod felly dal yn, a maen nhw dal wrthi sy'n gret, a maen dal yr angen nhw, fod yna hefyd. Tydi Mike Stevens wedi sgwyddi Carl Weil ydi? Na, dwi'n erioed. Mae o'n, os ydych chi eisiau dweud, mae o'n y galeri ar yr 13th o Ebrill. Plug arall. 13th? 13th? Trydydd ar 10, i fod yn fanol. Trydydd ar 10, ia. Cwestiwn nesaf fi ydy, faint o amser gymerodd hi i recordio'r album? Paid a sôn. Wel, gan fod fy nghefnder, ella rei sy'n gwrando sy'n nabod o, Osian Hyw neu Osian Candelas. Mae'r rhan Os ag Ifan Imlin, efo nhw nath ni'n niti yn studio drwm. Na ni wsos nesa, wsos nesa'n dod, na ni wsos wedyn, beth a boen, ni fe bob dim yn iawn, sti. So gymodd i de, rhwng yr holl wsos nesa sfiodd, gymodd i ta blwyddyn i ni'n niti o cychwyn i diwedd. Wedyn, oedd i ryw off and on, tiwad, ac gan bod gynnon ni'n band hefyd, oedd i'n dibynnu lot ar Rosh ag Ifan, o helpu ni allan. So efo i offer yna, wedyn, oedd nhw'n mod yn gwneud pan oedd yr amser. Maen nhw mor brysur yn gwneud wedyn. A dwi'n ffitio plethi bob dim, so mae yna offerenwyr byw i gyd ar yr album, so'n byd. Mae gennych chi ddil, mae gennych chi ddrymiad, y gitar ychwanegol, Jos ar y lap steel. Dim yn siŵr cael pawb efo'i gilydd, oes? Mae'n cymryd amser, de. Ond mi ddoth, a dwi reit hapus efo'r outcome, efo'r arbeniad, ti'n gwybod, dwi fodlon efo fo, de. Gawn ni gan arall? Gawn ni gan arall. Nesa, be? Cael o'r system, te? Ti eisiau'r gan Talsarn o'r... Ie. Ia. Yn fyw o Radio Ysbyty Gwynedd yn gan Talsarn, mwynhewch. Fe weles di gwpa clogwyn, wrth i ti edrych lawr i'r dyffryn, o'na gynwyr mwyn na gyffro, dyffryn wedi deffro. Pentre bach Talsarn yn gwlygu rhwng, gwaith yma i holl ogiar o, diwydiant sydd angysgol i'r byd fo'i llechu to. Dilyn yn cadw cyriar galon, cymdeithas yn orgol. Eglwysir plwy, neu gogoniant hefos. Greodd hanes a gadael cref yn y dyffryn. Heddiw honno wela hi, fel dŵr i bant, tyrai fel dinant, yn ddynion ei bod o'n plant.
ar dde yn trin y gaib ar hawl. Chdi oedd y peiriant godod o man ochr draw. Ger fynd y ddwylo. Yn y llwch ar y baw. A llwyddo lawr i'r chwarae sy'n atsain swng y drag. A lychan la sy'n berwi yn y waith. A lychan la sy'n berwi yn y waith. Wrth I mi edrych lawr i'r dyffryn. Heddiw, tai, sa chi'n dychryn. Hyfryd iawn. Diolch yn fawr i Gethin y Gosbi. Be da ni'n mynd i neud nesaf rwan? Da ni'n mynd i mwy ganeuon ta... Da ni'n mynd i am y cyfweliad? Ia, carwan yr cyfweliad, ia? Ia. Sy'n ni fath o... Pwy sy'n mynd gyda chdi? Ai gynta i? Ia, chdi. Cyfriad, os da ni fan. Sut brofiad oedd perfformio yn Nashville? Waw. Dwi'n licio sôn am Nashville yn dyn. Mae honna de, Nashville ydi pinnacle. O gen I freuddwyd es pan o'n i'n hoffi'n ysgol. Oedd hi'n athro arlunio fi'r dylanwad mawr ar arna fi fel person nhw, achos fo na troed fo gath fi mewn o ddifri i mewn i Canu Gwlad. A fod Will Art i fi. Dim Sir yna fi i'r ysgol, Will oedd o. A wedyn, oedd o'n chwarae fo'r cynghorwyr. O, ia. A wedyn, cael ei mewn i... Bob ysgol fi. Chydig o ersi, ti'n fawr i chwarae gitar. Ie. A wedyn, ti'n cael ei mewn i'r scene gan y gwlad, mae'n anfarth yn America. Ti'n yn ymwybodol efo Nashville a Rayman, y Grand Ole Opry, a hefyd y Bluebird yn Nashville. Fanna ydy'r 3 lle mwyaf yn y byd i fi. Swn i wrth y modd gael chwarae de. A wedyn, athon ni drosodd i Nashville fel gwyliad y gwas. Nath ni'n trefnu llawer am fi, nath ni drefnu, chdi gell yn licio trefnu, oce. So nath ni drefnu y ffleit drosodd a nath ni drefnu lle aros, do. Do. A dim byd arall. Dim byd, nath ni'n trefnu mynd i weld, dim byd, gwybod lle dda ni am fynd, na dim. Oedd y ffleit o Nath ni hedfan o Maeddinion i Efrog Newydd. Ac wedyn, oedd gynnu ni connection flight wedyn o Efrog Newydd i Atlanta ac o Atlanta i Nashville. Wedyn gath y flight o Atlanta i Nashville i chanslo. Wedyn oedd hi'n chaos yn hwnna. Oedd yna storm fawr ar y beth a wedyn oedd hi'n standstill go iawn yn Newydd. Ar y ddawyren o Efrog Newydd i Atlanta, dyma ni'n cyfarfod y gitarydd yma ar yr awyren. Ac oedd o wedi chwarae efo Alison Krauss. O, ia. A wedyn, dim jyst rhywun sy'n chwarae efo rhywun fath Alison Krauss. Living prayer. A wedyn, nath ni rannu car efo fo o Atlanta i Nashville. Nath o helpu ni allan go iawn. Do. Oedden ni'n hollol sownd yn Atlanta. Ac o'n am ffleit tan am 2 diwrnod arall. Dan am gwesti dim byd. A dyma fo'n deud, don't worry guys. Na ni rentio car, ac a hyn ganol nos, t'w. So, anyway, dyma ni'n dreifio wan o Atlanta i Nashville. A dyma'n dweud fi, dos i weld y boi yma yn canu yn y Bluebird nos Sul, meddwl.
Dan dy me fydd i enw fo. Mae werth chdi fynd yna i weld o. Mae o wedi sgwennu 9 hits yn y country charts. 9 hits. Wow. So dyma ni'n mynd o'n do, no Sul, i'r Bluebird. Ac oedd lle'n orlawn, ond am lle i ni. A rhaid ni sefyll tu allan. Bydd ni'n noson braf, dyn nhw gynnu nhw fatha'r speakers ma tu allan, wedyn nath ni benderfynu o i aros o gwmpas. Doedd y lle ma fawr iawn, sti. Anyway, dyma'r dyn ma'n landio hynny mewn pick-up truck. A gitar yn y cefn. Coch. Llosgi bron oedd. A'i wallt yn ôl, to, a gwti. Ar ôl jeans Levi's, to, dim styl, just straight. Ie, dyma cerdded i fyny y ramp at y Bluebird, a dyma fi'n dweud, helo, to. A dyma cerdded, dyma dweud, helo, a cerdded i mewn i'r Bluebird, a dyma cerdded allan heb i gitar. Anyway, dyma fi'n gymryd, are you Dan dy me? Yes, meddo, a dyma ni'n dechrau sgwrsio, de. Dweud bod ni o Gymru, bod ni'n canu fyd, de. Gwirioni bod ni'n canu yn Gymraeg, siarad Cymraeg, bod ni o Gymru. A dwi'n dod i fanna yn un sydd i weld o, de. A dyma'n dweud, da ni, pan fath i'n amser i ddefod, oedd mynd i fyny ganu wan oedd bod y cau yn osan. Disgwyliwch amdano fi tan ar ôl y sioe. So dyma'n gwneud. A wedyn ar ôl y sioe, dyma'n dod allan a dyma'n galon yn ei mewn i'r Bluebird. O pobl yn gadael o'n ta, so dyma'n galon yn ei mewn a dyma'n cyfarfod y pobl oedd yn gweithio yna, felly. Achos oedd y ddynas yn rhedeg y sioe, oedd hi di cyfarfod Christopherson, Willie Nelson, hein i gyd. Ser sy'n hyd yn oed heddiw a Keith Urban a hyn, de. Ac dyma'n dweud o hyn, de, bydd chances i hyn gael canu ma'n nos fory yn ôl. A dyma y ddynas yn dweud, you know I can't do that, meddai, de. Well, I've done you a favour tonight. Well, you scratch mine, I scratch yours, meddai, de. Just for this time, meddai, a cadwch eich hunan, de. Pidwch a deud wrth neb bod ni wedi neud o fel la, de. Amhosib i fi beidio, de. Anyway, dwi'n mynd dweud, dych chi'n am hanner di 5 nos fory, ac o'ch chi ganu, yr unig deal ydy, meddai, de. Mae'r gan yn gorfod bod yn wreiddiol. Iawn, ond gai gan yn Gymraeg, meddai fi. Ei, wrth gwrs. A dyna fi oedd. A wedyn, ti'n wedd, dwi hyd yn oed yn cofio fo rwan fel ddoe, mae chwarae fel fideo yn hynny. Mae'n galw ymhenwan i fyny i fynd ar y llwyfan yn y Bluebird. A dim chdi a fi yna, na neb arall yna, oedd pob eraill efo'i crowd neu pob yn abod i gilydd ar y bethau. A wedyn cerdded i fyny ar y llwyfan, ac mae yna Taylor gitar, mec di Taylor, wedi cael ei roed yna fel rhodd gynnol Taylor, mae gitars Taylor, yn costio ffortiwn. A wedyn mae honno fyny ar y wal, a wedyn ges i chwarae honno ar y noson. Ond oedd y profiad, da i fi ddweud, yn freuddwyd yn dod yn wir go iawn i rywun ta fi, ti'n bod. Oedd hwnna'n hygol. Car Blodeuwedd nathon ni ganu. O, ia. Ie, oedd special doedd. Oedd. Oedd special. Chi'n clywed ti rwan, doch? Ia. Felly, Croeso. Felly dyma chi perfformiad byw o gan Blodeuwedd. Tramar y byd i gyd, ond chdi a fi mewn trw'n gwrs cefn. Y swydd sydd yn dod, y sylw fi wrth i ti ddawnsio, yng nghanol y llawr ond chi'n ddawel sy'n licio dod yna fo. Lleian wech ar y wair ffos yn y nos des di fy Gai fod a gwych y tîr, chwedl oedd bron a bod, bron a bod. Henon ni.
Llun efo Lluan Wen di thynnu nôl ar Llia. Ie. Ar y gwydion. Os da chi chwilio am glawr, rhyw dro, i'r gan na. O ia. O, wonderful. Reit, so, be di'r gorau gyda chi recordio ta perfformio am ddiw? Perfformio am ddiw, i fi, bob tro. Ti'n gwybod be, nes i glywed pwyna dweud, Jules Holland yn dweud unwaith. Mae perfformiad byw, ti'n gwrando ar fiwsig, ti'n gwrando ar rhyw artist yn chwarae can, mae bron iawn fel cusan, mae yna, mae'r teimlad yna ti'n deimlo, mae di mynd, ti'n gwybod? Wedyn, does am byd fatha miwsig byw, mae rhoi drwbath i chdi, na fyddi dim byd arall wneud. O bersbectif rhywun yn canu, ond dwi hefyd yn licio o bersbectif arall fi'n rhoi y teimlad yna i rhywun arall. Ie. A bod chdi gallu chwarae ar hynny. A cael chydig bach o ymateb a... Mae'n anodd dal y teimlad yna, mae'n bron iawn amhosib dal y teimlad yna o ddar recordio rhywbeth. Ond pan ti'n gael o'n fyw, mae lleoliad, mae bob dim sydd o gwmpas di yn rhoi rhyw fath o wyrgylch neu rhyw fath o deimlad i chdi. Wedyn, mae canu byw. A mae wahanol bob tro yndi? Bob tro yndi. Ti'n cael y deimlad neu... Bydd byth rhy fath na fi. Bydd byth rhy fath. Ac os o'r bwynt aron na fi, de, dwi'n siŵr bod chdi'n gweithio gigs byw yn ffantastig, de. Mae'n rhywbeth wahanol i rando'r cynnion oddi ar CD ac rando nhw'n byw. Mae'r profiad mond y pobl sydd yna yn y foment yna geith y web. Oedden ni'n nearddachna nos Sadwrn, da. Gas a Bryn Fawn, briliant. Oedd ein blesar bod yna. Oedd. Gret, de. Ia, oedd. Oedd, brysur yna. Nes i gochi'n camera fan yna. Oedd. O Morgan ar dweud y chwarae, beth oedd e? Oedd, chwarae corn. Corn oedd. Oedd. A chi'n nabo Morgan, lle? Wel, na Phil ffonio fi. O, ia. A dyma'n dweud, ti'n meddwl bod neb sy'n chwarae corn, a gwyt? O, ia. A dyna fi'n dweud, wel, o'n i'n gwybod amdan Morgan, achos ti'n fideo mwr efo'i dad o. O, ia. A nabod i fam a dwi'n nabod i byw, felly. Ia, siwr. Wedyn, o'n i'n gwybod bod o ddipyn o foi ar y corn, de. Ia, argia mae, de. Mae o'n fawr teg. Mae o'n, de. Er bod o'n ifanc, de. Ia. Mae gen o fo dalant. Ia, mae'n dweud ar Facebook ond os ydych chi isio rhywun i chwarae corn, da. Ia. Ia, ia. Eithon bell iawn, dwi'n meddwl. Hwna fi gig cyntaf. Ia, wow.
Ia, gyda ni 5 munud ar ôl. Felly, Ti'n mynd am y gwestiwn nesaf? Ia. Oes na unrhyw gigs ar y gweill? Oes dipyn, does? Mae na ddipyn. Da ni'n Nant Gwytheir yn Wsos nesa. wsos nesa. Da ni'n Croes Oswallt wsos nesa. Da ni ar yn gwylio wedyn. Da. Da ni'n mynd i sgio. Peth a dweud ys bob. Da chi'n mynd i sgio. Ma'n da. Peidiwch a torri'ch coes, e? Ia, wir. Da ni'n cael lot o gigs lawr yn Nant Gwytheir. O, ia. Chwarae teg iddyn nhw, maen nhw dda iawn efo ni. Wedyn, mae hyn i ri da. Croes Oswallt ydy. Yndyn nos Wener nesa, de? Ia. A wedyn mae gennym ni... O, gafon ni rai di gohirio O, do, siwr yn y tywydd. O, ie. Mae hi'n cael ei aldrefnu. Llosgadfan. Llosgadfan. Llanuwchlyn, a mynd i aldrefnu. Oedden ni'n Llangwm sos dwytha, dden. Mae un yn bon newydd. Apple pob yn oed. Yna, bod pawb yn barod, de? Ond from home, go iawn. O, ie. Oes. Maen nhw yn dod i mewn fel nhw'n dweud y Saesneg, thick and fast. Gret. Felly, da ni'n mynd i... Doedd i'r cwestiwn o'r lawr unig iawn drwy'n nhw cyn saith, de? Ie. Felly, be ydych chi'n hoffi ddeud yn eich amser sbar i ymwylio? Yn gyda, dwi'n hoffi yfed coffi. O, no! Capana. Ie, O, na, fodri fi. Dwi'n hoffi... Dwi wrth y modd yn cadw'n heini, de? A, ia. Newid meddwl rwy'n a mynd am dro, bod allan gymaint yn ni'n gallu, boed o'n mynd lawr i dinas dinlle. Lle braf. A geth yn hoffi syrffio, geith o ddeud. Swn i'n mynd human de, dolphin, swn i dwi'n mol. Ie. Dwi'n mynd i lefydd dda Port Neigl, Port Ceiriat. Waw. Port Ceiriat, ti'n meddwl da? Ti'n mynd trwy Abersoch. O, ie. Felly Abersoch. O, ie. O, ie. Wedyn... Wrth ochr mynydd Cilan efo na. Ie. O, no. Ie. Pen llawr byd. Ie. Fydda John a Galyn. Ie. Ie. Chdi sy'r cwestiwn... Ie, Ie. chdi sy'r cwestiwn ysgrifennu. Mae'n siŵr o dweud, sori, Ie, ar iawn. treulio amser efo geth, de. Ie, dad. Ie, ie. Dwi'n gwybod sut i ofyn y cwestiwn yma, de, ond pwy ydy'r boss pan ydych chi'n recordio yn y studio? Dim ond un boss yna. Gethyn sy'n gwisgo trowsus, o fod paien ni. Dwi'n gwybod mae rhyw bartneriaeth yn ti, mae rhywun, dyn ni reit onest ofo'n gilydd yn dyn, a wedyn. A mae'n bwysig bod a peidio cymryd o ddifri a gallu tynnu ar. Peth ydy de, pan ti'n studio fel la, gan bod gynnu ni'n grŵp band eto, mae gymaint o input gynno pob lle. Mae'n wedi gymryd i mewn be mae trail yn error dipyn bach. Ie, siwr. Fel la, da ni'n gweithio hi. Ie. Felly... So fi di'r boss. Gyda ni ddau gwestiwn ar ôl, felly, a gyda nhw'n sydyn iawn ar ôl. O, gyda fi dipyn o gwestiwn o'n leid. Tab un atab ta, ie. So, pa artist fysa chi'n hoffi canu fo? Sa rhaid i ddod y Christopherson. I fi. Ie. Personol. A gethyn i chdi. Gethyn i fi, petai Elvis dal yma, diolch. Ie. Pwy nath creu clawr eich album? Y mrawd nath beintio llun taid fel o'n i'n deud yn gynharach ar yr album lle. Wedyn dyna di. Ond o ran gwneithuriad yr album nath cwmni MTS i ffrintio. Da hi at y gilydd. Ie, siwr. Ie. So'r cwestiwn ola gyda fi, lle. Da ni'n mynd drwy'r amser ond. Ymddeiriadau fyna, ond na fo. Be ydych gwaith bob dydd chi? Athrawes dwi, athrawes ysgol O, gyntaf. ie. Ysgol gyntaf Llan Llywni. Ysgol Braf yn Edwy. Yndi. Helo i'r plant. Ie. Swn i ddim modd deud bod fi'n country singer de, ond dwi'n electrician dwi'n gweithio. Ar ôl na chdi'n iawn wa shei, ydych chi'n iawn le? Ie, o'n i'n iawn, cos eisiau weld chdi yn ysbytyr yr un off o'n i'n gweld lein. Do, ar ôl. Do, nes i spotio chdi. Ie, neu, ofyn un cwestiwn arall. Diolch. Aros yn ymwneud o'r... O iawn. Diolch o'r iawn i Ged a Godfrey am heno. Mae'r amser wedi'n techni, neu gwir. Do, mae di mynd Felly, nos da, a diolch o'r iawn i chi am rando. Nos da.
A da ni'n ymwrthon efo Ring of Fire gan Johnny Cash. Nos da. A diolch yn iawn i Galla Gwerthu eto. Croeso tad, diolch. Diolch.